sa GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya, Gabos. I'm crazy like a fool. Welcome sa programang 2D sa GB. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Ganyan pong Sabado, Daddy Cool. petsa 11 na po kan bulan na Hunyo 2022. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. What about Daddy Cool? Sa ngaran man ni Kuya Nems, diyan tabi sa control. Daddy, Daddy Cool. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paggatod kang programang inian sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa paginot po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Of course, siya man dyan po sina Sir Mondaen, Pading Tuts Disulo, She's crazy. Councilor Ian Buena kan Kamaligalbay, Believes in him. Councilor Dante Medes Magallanes kan Daragalbay, Sir Willis Plana, an sa kuya pong Makuapo Diyos Barcelon, Kuya King Reginaldo, how are you? The Weatherman. And of course, sa muya po mga muses, Ate Erika saka Ate Hazel. Kami po Gabos nangungumusta. She's crazy. Siring mga nagpapaabot kan sa muya pong paglaom na kamo po nasa maray nakamugtakan sa mga oras na ini. I'm crazy like a fool. What about Daddy? 12 minutos na po makalihis alas 4. Daddy Cool. Maray na hapon sa mga parantabay nyato sa Daddy, Daddy Cool. bilog na probinsya ni Albay. Daddy Cool. Alaga di special sa tuya pong pagbati sa mga taga Segundo Distrito. Diyan po sa Rapu-Rapu. Nadangog daan ni Kapyuyong so sa kuyang pagbati sa iya. Maray na hapon giraray sa imo Kapyuyong. Sa ina daw nag-aaging ngunyan ang mga taga dyan sa Kwan, taga dyan sa Mangkaw. Dati paano kay to, dyan sinda nagsasakay sa San Roque, pier. Dyan tabi sa Tabaco City.
Pero ngunya na igwa ng tinampo dyan sa Cagraray Island, pasiring baga dyan sa Barangay Kawayan. Magkahampang man sa nayanan Kawayan sa Mangkaw. Sagkod na nga ni duman sa Galicia. Tibaad kung pwede na dyan, by land, pasiring sa Kawayan. And then take a boat ride. Siguro mga 15 minutos man sa nagaydan hali sa Kawayan, pasiring sa Mangkaw. So pwedeng balikan Nata ngayatan naghahagad ka opinion tungkol dyan. Plano ko kaya na magbisita dyan kay Kapyo yung miss ko na itong pigpapakaon sa kuyang sarong klase ninsyel. Masira mo nito. Apuera kan mga muglad. Asin itong bataway na freshly coat. Tabi kagawad o Kapyo yung siring man kay former barangay kagawad Vicente Balyaran dyan tabi sa Mananaw. Kay Sawa, maray na hapon sa Indo dyan. Pasiring man dyan tabi sa sentro ka na rapo-rapo sa poblasyon. Kay Jujit, saka kay Flo, maray na hapon tabi sa Indo dyan. Dyan po sa munisipyo kan man ito. Oy, sa mga bagong kasal palaan, congratulations and best wishes. At nagproxy kita kasubago dyan sa kay Kong Ninong si Kong Joey sa kasal ni LB at saka ni Ilisar. Dyan tabi sa Burabod, Balasbas, Manito, Albay. Kumusta na tabi ka mo dyan sa Balasbas? Nagulpi kita dyan. Anyway, that's life. Sama sunod naman. Dito po sa siyudad de Legazpi, maray na hapon po sa Indo. Dyan po sa Southern Barangays, sa mga taga Kagbakong. Haloy nang dahil kita nakapasyar dyan sa Kagbakong. Bako si taga dyan, si Angel. Garo ka nagpapasyar ako dyan. Garo elementary pa sana ni si Angel. Hinda ko sana ko na nakapagpartisipar ni kaito si Angel sa Burukudanin Litson na Orig. May project kita kaito dyan. Dispersal, piglet dispersal. Pati kanding. Garo hinda ko sana kung participate ini si Angel. Parehas man dyan po sa barangay kang nagut-gut sama nito. Kan kapitan pa dyan si Pading Greg. Pading Greg Bayna. Nag-release man kita dyan in maabot sa 21 kanding. Iwinagas man duman sa grounds kan elementary school. Wala pang mga buildings dyan kaito. Pugmaon sa mga eskwela para burukod sa mga kanding. Di so kanding dyan na padara dyan sa nagot-got. Nagkamurong dagaro ito chimpo hapon. Sabi ni Pading Greg, pag nakadaog da kiputok, natitigbak. Takot sa putok, tinamon dagaro ito chimpo hapon. Hoy guamang kisarong barangay nasuna pa duman man tabi ko yanim sa mga kanding day tataw maglangoy. Takang nalitwang suna sa kaya na baruto gabos na lamos. Nailing mo naan. Dyan po sa Bangkiruhan, San Francisco, maray na hapon po sa Indo dyan. So mapon, Tahisan, Bariis, Bagakay. Dyan po sa Imalnod. Sa Imalnod, haloy naman di ako nakapasyar dyan Nata ngayata, sige ngayaan pasaring mo na mapasyar ka. Siyempre, pirang bulan kita, pirang taon kitang halos dahil nakahiro. Diyaon sa na kita nagpaparaturo taririk sa satuya pong mga solar. So, kaipuhan man siguro na magtaga luwas-luwas.
Ano daw kung perti mag-pasyar duman sa Ukraine? O, digdi po sa Daragalbay. Aray na hapon sa Indo, dyan sa Inarado, dyan po sa Anislag. Kay Lakay. Kay Architect Marlon Longabela. Nari naman kita makaraon dyan kay Bayawas. Tapos ito bagang kuan, so pink na tilapia. Pink na tilapia, tapos blue maluto. Diyan sa Kamalig, maray na hapon po. Diyan sa Kalabidungan, maray na hapon sa indong amin. Sa 1st District at sa 3rd District, maray na hapon po. Iguan na kita ni na 18 minutos. Makalis na po ang alas 4 ni na pagkahapon. Yaon po kita sa programang 2D sa GB. So, may nag-chat sa kuya na ngata data pigdatawan yato ni atensyon inidatabi na mga prediksyon manangod po sa kabugtakan kadikonomiya. Natural po yan kasi yan po yan ang impormasyon na sa tuya pong nahinirib o sa tuya pong nakuha and kay po na ipasa niya to yan sa satuya pong mga paraan tabay. Siguro ang pigbimin niya itong projection po kan World Bank. So projection bagatabi kan World Bank na medyo bako po bleak ang senaryo. Sa tatapos kan taon sa last quarter databi kan taon tibaad mahulog databi ang world economy duman sa pigaapod na stagflation. So bako po yan intensyon niya to na takuton. Kundi ang sa tuya pong katuyuhan, iyo na maisihan po kan sa tuya pong mga parantabay kung paano po o ano ang dinamismo ang pagdalagan po kan ekonomiya, kan kabuhayan, kan economic production sa bilog na kinaban. Ang kinaban po may pigaapod na economic systems or fundamentals na iyo po ang nagiging garo basihan kan anuman po mga economic programs kan man lain-lain na nasyones sa kinaban. Halimbawa, programa sa agrikultura. Although ang Pilipinas aday tapaman masasabi na ngaya leader siya pag-abot sa agricultural production, although ang Pilipinas po is an agricultural country, kung ikukumpara niya to ang agrikultura kan Pilipinas tapos kan Amerika, Vietnam, sa Europa, medyo harayo talaga kita in terms of volume nin production as well as yung value kan mga agricultural products na pinagigibo po digdi sa Pilipinas or namumukna sa Pilipinas. So sa pagpalitan po kan mga produktong ini, igwaman po nin mga fundamentals or mga pinagsusunod na mga dapat sundon sa pagpapalitan nin mga kalakal na kung minsan po most of the time pa lang ang Pilipinas po nadidihado. Dihado kasi developing country ang Pilipinas, kung nagtatalobo pa sa ng ekonomiya, kung ikukumpara mo po sa mga higanting ekonomiya, araw kan Amerika, China, etc. Inglaterra, Pransya, Germany. So, yan po ang nangyayari sa kinaban. May mga mayayaman na ekonomiya, may mga nagtitingab-tingab na ekonomiya. And siyempre, ang nagtitingab-tingab o maluyang ekonomiya, iyan po pirming dihado sa barangaan kan yaman kan kinaban.
sa pagpapalitan nin produkto sa level na internasyonal. So yan po ang sabihin niya to kan sa tuyang programa, kan sa tuyang pigdidiskutir digdio. Na dahil po sa arog kaya na kalakalan sa bilog na kinaban, nagkakaigwa po nin mga lugar, mga nasyones na nadidihado, nalalamangan. Lalong-lalo na sa bugtak nin mga taripa. Halimbawa, ang produkto ngayon sa hali sa Amerika, hali sa Europa, pag luminaw sa Pilipinas, gurano ang pigtataripa kang Pilipinas. Kung ang produkto man kang Pilipinas, malaog duman sa Inglaterra, malaog sa Amerika, gurano man ang pigtataripa duman o pinagbabayadan na buwis sa paglaog duman kan sa tuyang produkto sa nasambit ng mga nasyones. So dyan po nagkakaigwa, nin bakong pantay ng mga tratado na most of the time, sabi ko nga ni, disbentahe sa Pilipinas. So ano ang pigadrive kong punto digdi? Na ano man ang nangyayari sa ekonomiya kang Pilipinas, bako po inihiwalay, bako po inisiparado sa kalakalan sa palitan ng mga produkto, asin palitan nin kwarta sa bilog na Pilipinas. Sabi nga ni Kaito, pag minahat singdaan Amerika ang Pilipinas di trangkaso. Araw po kayan ka disbentahe ang maging pobreng nasyon. So pinagtitimak-timakan. So ano man ngayon maginibuta bilang sadit na nasyon. So ang gigibuho niya to kayan, habang ang sa tuyang mga technocrats, habang ang sa tuyang mga leaders sa national government, nagigibo nin mga medyos tangani pong mabawas-bawasan ang negatibong impact kay ni pong bakong pantay na kalakalan sa ekonomiya, dapat po ang araw sa tuyang ordinaryong namamanwaan, igwa man po na pinagigibo sa level na sa tuya pong kaya. Di po ba? O, sabi kan Department of Agriculture, base po sa saindang pag-aadal kan bulos kan produksyon sa agrikultura sa bilog na kinaban, ang Pilipinas databi posible na magkaigwa nin shortage sin pagkakan pagtapos kan taon na iniyo, asin paglaog sa bagong taon. Iyan ang sa indang projection. Ang pigsasabi nindang daylan, ang maluyang produksyon digdi sa Pilipinas. Saro bagang karakter iyan kan ekonomiya na nasa flagflation, recession or stagnation. Stagnant ang ekonomiya dahil naghiro. Kung an sa imong produksyon hababa, dakulaon ang sa imong bilang kan mga daing trabahong tao, alang kao ng presyo kan mga panginot na barakalon. So stagflation bagaya. So ano ang gigibuhon ta? Halimbawa digdio sa pigbabana-bana na shortage sin pagkakan, na data maiiwasan because of the different factors. Mababang produksyon sa agrikultura dahil halangkawon ang mga inputs, gira duman sa Ukraine sa Russia, na iyon na saro sa mga nanginginot na nagpapadara sa tuya nin trigo na pinagigibong mga tinapay, etc. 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 So anong gigibuon ta sa local level? Diyan po sa opisina ni Kong Joey, igwa po diyan ki sarong programa na pinag-aapod na Food Always in the Home or faith. Faith. F, food. A, always. I, in. T, the. H, home. Food always in the home. Faith. So saro po yan na food security intervention. Iyan po na programang iyan. Bako man iyan commercial level na ngaya iniktarya ngayaan sa imong tatanuman. Kundi
pwede ka nga ni magtanom dyan sa container. O yan bagang mga raot na orinola. Kagan mo nin composted na na fertilizer. So mga kitchen waste na na-compost. Budbudan mo ni mga tulong pisog na carrots or okra. Igwa ka na later on nin mapupudo na kakanon. Pwede mo lang nga na iyan kung naraot ang panahon, pwede mong ilaw sa indong harong. So arog po kaya ng mga estratehiya ansaro sa gusto niya tong tawanin doon. Bilang sa tuya pong partisipasyon, digdi po sa pag-ibitar na maguto man sa tuya pong namamanwaan. Kaya siguro sa masunod na simana, mangangagad naman tabian sa indong lingkod nin mga pisog. Tanganing makapagtanom. Bilang partisipasyon niya to digdi sa faith program ni Kong Joey, garigwa na nga ni sinda kay ito na pig-pilot baga, pisina ni Kong Joey, pig-pilot ninda itong so edible landscaping, na imbis na mga burak, mga na po kayan, ornamentals, pigpatanong baga kay ito sa mga kabataan, mga gulayon na pwedeng, o pananom na pwedeng kakadon. So, igwa na mga series of activities as in mga lessons learned, manungod po sa pagsalo o pagsimbag, digdi po sa nagbabana-bana na pagkulang po ni na pagkakan. At least, dyan man lamang po sa vegetables, sa mga gulayon, magkaigo kita ni pagsalo dyan po sa nagbabana-banang food shortage. Sa masunod po mga pagprograma niya to, pag-ulay-ulayan niya to kung paano ang distribution kaan, I'm speaking muna forma nito. Dyan sa nito. Nagkaulay na po kami kasi retired General Alex Tamundong, taigwamang pala nini na grupo ng garo NGO dyan, na with the same purpose na makatabang sa socio-economicong pangangaipo dyan po sa nito. Iset aside na muna yung politika, ma-focus na muna kita dyan sa mga development intervention na kaipuan po sa panahon na ini dahil sabi tangani ang gobyerno dahil man niya to 100% iasa dyan ang satuya pong survival, lalong-lalo na kunigwanin mga krisis na inaatubang ang banwaan. Ang kaipuan dyan, bayanihan, magtarabangan. Bako, magtaragbangan. Sa daga baga, pagsabing taragbangan, nagruluksuan, laga na. Okay? Sige, 31 minutos, makalis na po, alas 4. Mabalik kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Pampers, buong gabi, walang palit, posible. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Mag-Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na. 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. El Real. For everyday pastabilities. It's a happy, healthy home at LCC Supermarket on June 9 to 15. Shop your best picks of home care basics, laundry essentials, and party staples like buy Downy Fabcon Antibac Refill 690 ml for only 116 pesos. Save 29 pesos. Buy 2 Domex Liquid Blue Pouch 140 ml. Free Breeze Powder Active Bleach 25 ml for only 62 pesos and save
save 13.25 pesos. Buy 350 worth of any Bounty Chicken, free Peacock Premium Rice 1 kilogram, save 44 pesos. Buy 2 Alaska Fortified Powdered Milk Drink 300 grams for only 163.70 pesos. Save 10 pesos and many more. So, if you are looking for fantastic deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for Happy Healthy Home on June 9 to 15. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lamata tatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Brown girl in the ring. Tra la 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 la. Brown girl in the ring. Tra la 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 la. She looks like a sugar in a plum. Plum plum. Show me emotion. Tra la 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 la. Come on, show me emotion. Tra la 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 la. Show me emotion. Tra la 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 la. She looks like a sugar in a plum. Plum plum. Oh, head water run dry. Nowhere to wash my clothes. Old head water run dry. Got nowhere to wash my clothes. Okay, balik na kita digdi sa satuya pong programang 2D sa GB. Ngunyan pong Sabado. I remember May reaction databi o may reaction na matubo databi sinda sa projections kung hali da sa Opta Research, ha? So ito pa bigsasabi kong projection po. Ginibo po ini kan World Bank, ha? Mga investors, mga bankers, mga entrepreneurs sa manlain-lain pong lugar sa Pilipinas sa Kinaban, ang padagos da po na nagdidiskutir kan mga tsansa or mga chances of a coming recession for months. Kaya ang Opta, UP Opta, okay man yan, pero local. Local. Ang sabi ko baga kasubago tabi amigo, na ang Pilipinas, ang ekonomiya kang Pilipinas, nakatakod ini sa world economy. Pag no, alimbawa, ining nangyayari baga duman sa Russia tapos sa Ukraine, na dahil po nakasupply nin oil products ang Russia dahil duman sa ban, luminang kawon baga so presyo kan petroleum products, bako lang sa Pilipinas. Maski duman po sa Estados Unidos, halos inabot na po ninda yung 5 gallon mark na presyo. 5 gallon, $5 per gallon mark. Alang kauna. So yan po ang satuyang punto na pag huminatsing ang mga great economies, titrangkaso ang Pilipinas. So ang pigsasabi ta digdio, paano niya to madapog ang kalinturan na kan trangkaso? So pwede mambagang pisiyon ta sa tuba, idapog ta sa angog.
Yan ang gusto kong sabihin kung sa analogy. Bako man gabos na epekto kan bakong pantay na dalagang kan ekonomiya, matatawanin solusyon kang Pilipinas. Kundi, luway-luwayon ta. So, kaya lang. So, kaya lang. Sa level lang kang community, sa level kang pamilya, pagtarabangan ta. Kaya nga ni sabi ko, dumano na kita sa pagtanong, tulong pisog na pitsay. At least, igwa kita kimabibirikan kung dahi ka nang makukuha dyan sa merkado na pagkakan. Kamuting kahoy, kamote. Di ba? Mani. Munggo. Pwede ba yan? Ang munggo pag binalad mo na bagaan pisog kaya, pwede mo nang lutuon yan bilang gulay. Di ba? So, yan po sa tuyang buot sabiyon. Kaya sa maabot na mga aldaw, ilingon ta ko na paano ang magiging distribution kan sa tuya pong pinag-aagad ng mga pisog. Takan so paglakaw-lakaw ko dyan kabang nakaaging bulan sa manlain-lain na barangay dyan sa nito. Saro po sa mga kaipuhan nila dyan talaga yung mga pananom na pisog ni na vegetables. Lalo-lalo dyan sa may parte kaninang maharang. Magayonon po ang klima dyan. May nagbunga pala nga ni dyan. May nagbuhay dyan na ano nga nito sa produkto duman sa Davao nagarulang ka. Marauto ng parong. Iwa duman kipuon na nabuhay. So, buot sabiyon, baka magtaralubo man dyan ngaya ining ngayang mga gulayon baga dyan sa mga malilipot na lugar. So, yan po sa tuyang punto. 40 minutos makalinis na po alas 4. Ano pang yung pag-irestorya niya itong niya na pagkahapon? It was a shame how we carried on. He owns the Russian land and never mind the Tsar. But the cars are chocolate, that's really wunderbar. In all affairs of state, he was the man to please. But he was real great when he had a girl to please. Oh, the queen, he was no wheeler dealer. Oh, she heard the things he done. Nagpaluwas po ang Civil Service Commission ni information as in paglilinaw na po databi sa Pitsa 15 ka na Hunyo, Miyerkules or next week Miyerkules. Tinutugutan na databi ang manlain-lain ng mga government offices na mag-adaptar ng pinag-aapod na flexible work arrangements. For power became known to more and more people. The demands to do something about this outrageous man became louder and louder. Sabi po sa Bareta, flexible work arrangements in the public sector will be allowed beginning June 15. Ini po ang nakalaman sa sarupong pahayag na may petsang June 6 na pinaluwas po kan Civil Service Commission bilang bagong polisiya o patakaran sa paagi po nin sarong resolusyon. Alagad piglinaw po kan komisyon na inidatabing desisyon na inio na adaptaron ang nasambit ng working arrangement or work arrangement. Ang desisyon da kay nitabi nasa mga pamayuman giraray kan man lain-lain ng mga government agencies. Ang punto po didikan civil service tinutugutan ninda. Pero
nasa mga pamayukan man lain-lain ng mga ahensyas di gobyerno ang desisyon kung adaptaron ini o dai. So ini databing policy ini pwedeng gibuhon on a regular, recurring, or situational basis or for medical reason. So ini mga dapat konsideraron sa pag-decide kan mga pamayo kan mga manlaylay ng mga ahensyas di gobyerno kung sinda po maadaptar kay niong work or ning flexible work arrangement. Mayor na kaipuan man sanang tawan nin pansin digdio iyo po na ano man na maadaptar nindang paagi dapat dayon tabida magresulta nin mahal nas epektibo, episyente na transaksyon dyan po sa gobyerno. Yung man sana yan so mapaluwas gayod nin mas malinaw na dokumento, mga situational mga manlaylay na mga sitwasyon na kung saan pwede implementar ini pong flexi work. Pero ka nakaagi bagang nakaaging taon durante po kang kasagsagang kang pandemya, apwera kan pagkakaigwanin na skeletal force, may mga nagrulas man po ng mga ideya kung paano ang makaadaptar ang mga opisina kang gobyerno sa sitwasyon po na may pandemya. So dakulaon po na adal ang nako akan gobyerno niya to as far as delivery of services, asin ang pagmanihar kan sa inda pong human resources durante po kan kasagsagan kan pandemya. Saro po dyan yung pigaapod nindang flexi place na kung saan sa mga empleados, sa mga opisyales tinutugutan na tinatawan ng autorisasyon o autorisado na magtrabaho o magtaon ng serbisyo maski harayo po sa indang opisina. So pamusubo kayo niyo work from home. Work from home. Iyan, so yan? So dahil po nasa direktang so nasa printera. Yung mga frontline services. Pwede yan work from home. Halimbawa sa pag-prepare kang payroll, etc. Pero kung halimbawa kung nasa health sector ka o nasa ospital ka kang gobyerno, so dahil manggaro pwede na yaong kasarong nindo habang nagtatao ka nin medical assistance. Di ba? So ang ginigibo ba ka ito, tinatawanin na sigurado na mga PPS. Yaong man dyan po ang bigapod na compressed work week, na kung saan ang 40-hour work week is compressed into 4 days or less instead of 5. O taan 40 hours work week pinag-spread iyan sa 5 aldaw. Kaya 5 times 40 5 times 8 hours a day baga kita, so 40 hours. Ngun yan kung i-compress mo yan sa 4, nasubra ka sa 8 oras sa trabaho, diba? Malaw ka ngayang alas 6, malos ka man ngayang alas 7, etc. Pero yan, kaya yan na i-compress mo ang trabaho kung nagtatrabaho ka away from your office o work from home. Okay? Sige. Alas 4:46 na po ni pagkahapon. Dahil pa po natatapos ining iristoryahan manangod sa 20 pesos kada kilo ang bagas. Bayan na kayo ni. Mataas nga ni 6 kilo. 6 kilo. 6 pesos kada kilo. Dahil nang nakita kayo. Dito tanasan na po dyan sa mga anong arang kayo ni? Mga matatali niya itong mga opisyales
Sinda na magkurinta kay ni, pero ang Department of Agriculture nagsasabi na medyo madidipisilan. Medyo madidipisilan because halangkawon po ang production cost kada kilo. Garo ang latest figure nga ni po kan Fertilizer and Pesticide Authority na ang presyo da po kan urea na dating nababakal na 1,174 pesos kan nakaaging Mayo o first quarter kan taon kan nakaaging Mayo 23 hasta 27 na survey ninda, ang 50 kilos na bag kan urea from 1,174.43 centavos per 50 kilogram bag na ginapong 2,998. So halos 3,000 na. O di paano mo man ibababa ang presyo kang paroy kung arog po kaya kamahal? Iyan fertilizer pa sana, Dahil pa dyan so pesticides. Dahil pa dyan so herbicides. Dahil pa dyan so pasweldo. Dumampo sa nagtatanom, dumampo sa naglilinig, dumampo sa nag-aani kan paroy. So, kay puan, adalan na maraini kan masunod na administrasyon, tibaad po kung sa bagay, ang sabi baga ni BBM, aspiration man da sana ito, garo inspirasyon niya man sana ito, sinabi niyang gigibuhon niyang 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Ora pa man talaga siya nin plano, nagibuhon ito, garo pangaturugan. The gangs, clubs, and nations, causing grief than human relations. It's a turf war on a global scale. I'd rather hear both sides of the tale. See, it's not about races, just places, faces. Where your blood comes from is where your space is. I seen the bright red door. I'm not gonna spend my life being a color. Will you agree with me when I saw you kicking dirt in my eye? Sa nito Kuya Nimso natiklo na droga sa ginubatan nito ade. Pero ang milyon nga nito, ura lang ka man ano. So, sabi po mga yaon po sa bagong administrasyon na ipapadagos da tabi ninda ang kampanya kontra droga na imponer po administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa laog na po nin maabot sa 6 na taon. So buot sabihin talaga kay ni dahil pa po napupundo, dahil pa nakukurtar ang problemang ini sa droga, maski nga ni uminagi po ini sa maringis and deadly war against drugs, no? Dakul po binarawian in buhay and dakul man po naapektaran na mga pamilya dahil po sa pagkawarakan sa indang mga mahal sa buhay. Maski nga ni po sa tuya pong presidente, nakasuhan baga duman sa International Court of Criminal Court dahil po digdi sa war on drugs. So dahil pa man po nin specific na mga terms or taktika kung paano po gigibuhon ka na Marcos administration ang pagpadagos po ka na giyera kontra droga digdi po sa satuyang nasyon. May nabasa akong reaksyon na ang paglaban da sa droga, primero trataron da tabi Kuya Nims na hilang ang addiction, bako krimen. Di ba ka ito si Richard Gomez, igwa man niki programa, so mamamayan against drugs ito, sumad. Pero itong programang ito, more on
treating addiction as a health problem, bilang problema sa salud. Sabi nga ni kaitong nabasa ko na ang problema dati ay kinagatatangkilik. Kumbaga may kliyente. Sa ano man databi na transaksyon o sabiyon tang bentahan, kung wala man databi kinagtatangkilik ang produkto, mapupundo ang produksyon. Halimbawa, nagibo ka ngaya ki sapatos na mapanason ngaya an puro, pero an uso ngaya ngunyan sudumpul an puro, di supigibo mong mapanas na purong sapatos, dahil ki may mabakal. Di mapundo na ngaya pagibo ka na sambit na sapatos. So arog lang po kang kasimple sa iyang analysis. Dahil pagbakalon. Pero ang kwan nga ni, dahil health problem yan, ang addiction is health problem, kung masinga ni bagadahin nakipambakal, nangingikit, nangingikit para makabakal kaan. So, dakula po ang pangangaipo na talagang magkaigwanin na sarong efektibo, doable, efficient na programa kontra po dyan sa problema niya to sa droga. We do hope na mag-succeed an sa tuya pong bagong administrasyon, tangani po na maibsan ang problemang iyan na pigampang po kan sa tuya pong nasyon. Just killed a man. 5 minutos bago mag-alas 5. My trigger, now he's dead. Mama. Ikatabi, Kuya Nems, nagsisigarilyo ka? Maray man. Ika, Franz, nagsisigarilyo ka? Vape. Day man. Tayo bagang barita baga na may 17 anyos na binatilyo. Narapak so narapak so pandok dahil digdiong puminutok na vape. Yung ginapigoogong maginagrulas kaya. So, an istorya kaan na nagkatiripak so halos maubos ang ipon. So libog-mugan niya, pinutukan ka ini ang vape na ini. An istorya palang kay ni Kuya Names, dahil na nag-aasir. So sayang pigsusup-sup. Ngunyan, ang paguna gayod, kung may diferensya lang so maluyan na so baterya, nagdumanda sa amigo, tinawan man kan amigo ki baterya. Kan tinisting niya baga, pag sup-sup na puminutok so vape, di ram ka so limugmugan niya. Baad niya ko so tinawang baterya, kuan, may pagka, ito nga so pigapaputok kong Pasko. So, goodbye Philippines. Payogan mong halos maubos ng ipon. Nagpuputok ba pala na, Bako daan match sa baterya duman sa modelo kang vape. Dahil man sinabi ko na 12 volts, 24 volts sa baterya. At akong 24 volts man agad sa pang-truck. Maputok talaga. So advice po kan doktor na naghiling kan pasyenteng ini, dinaraman po ini sa ospital. Sabi kan doktor, peligroso pa man giraray databi ang paggamit ka yan na vape na yan. At aday man databi ang kipinagkaiba sa totoong sigarilyo. At taigwa man da giraray ki foreign element na nakakalaog sa satuyang ginhawa hali dyan sa vape na yan. Asin na nanuman databi na dayuhan or foreign element na naglalaog sa satuyang lawas, iyan databi peligroso sa salud nin tao.
Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me, for me. Hoy, maray na po pala sa mga parantabay niya to dyan sa Kilikaw, Daraga Albay. Bueno, napunta kita kan sa tuyang paramientras na pamamaaram sa programang ini to di sa GB. Sangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan Segundo Distrito Canalbay. Sangaran ni Kuya Nims. Hoy, marinapon palan kay Charot Ardales dyan po sa Sipi, Daragalbay. Ako magraray si Councilor Nong Dawal ka Manito Albay, nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.